Дзӕуджыхъӕуы ацыд ӕрыгон ӕрдз-иртасджыты ӕрвылазон ӕркаст «Ӕрдззонӕг», зӕгъгӕ. Конкурс сарӕзтой Мамсыраты Дӕбейы номыл сывӕллӕтты чиныгдоны. Бацархайдтой дзы ӕппӕт республикӕйы 30 скъоладзау. Сӕхи фӕлвӕрдтой алыхуызон здӕхтыты экологи, ботаникӕ ӕмӕ зоологи. Наукон куыстытыл архайдтой сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ, аргъ та сын кодтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонты уагдӕтты специалисттӕ. Мадзаларазджытӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады центр йӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын фидӕны дӕсныйад равзарынӕн. Эта работа посвящается именно кошкам, животным, потому что моя мечта стать ветеринаром. В этой работе я рассказываю о своей кошке, как она, ну, как у нее появились котята, как она потом, как мы ее лечили и как она выжила со своими котятами. Проблема экологии на сегодняшний день, даже в нашей зеленой прекрасной республике, это очень актуальная проблема. Мы будем говорить даже, что она не только регионального масштаба, всероссийского, но и, можно сказать, даже глобального. Важно детей привлекать к изучению этой проблемы, давать им возможность что-то изменить в лучшую сторону. Потому что проблема экологии на самом деле, она может быть не видна невооруженным глазом, но она чувствуется.